Ինչ լաւ բան է քարոզիչ ըլլալը։ Եւ շատ վարձատրիչ զբաղում մըն է, օրհնեալ զբաղում մը, կոչում մը, գործ, առաքելութիւն մը։ Ես կը յանձնարարեմ բոլոր հաւատացեալ ծնողներ, որ քաջալերեն իրենց զաւակները, որ քարոզիչ ըլլան, որ հոգեւոր գործի ծառայեն։ Թէեւ կարգ մը անպատեհութիւններ ունի, այն ինչ որ ուրիշներուն յանցանք չէ, քարոզիչին յանցանք կը նկատուի։ Այն ինչ որ ուրիշներէն չ'ակնկալուիր, քարոզիչներէն կ'ակնկալուի։ Լաւ է, բայց երբեմն խօսք կը լսեն աջէն, ձախէն, քննադատութիւններ կ'ըլլան, շատ կը պոռայ, այնպէս որ կը ստիպուինք ետեւները նստիլ։ Ուրիշներ ալ կ'ըսեն՝ շատ ցած կը խօսի, այնպէս որ կը ստիպուինք առջեւները նստիլ։ Ոմանք կ'ըսեն՝ շատ կարճ կը խօսի, 86 մղոն անդիէն կու գանք Փանճարճեան եղբօր պէս, եւ առանց կշտանալու կ'երթանք։ Ուրիշներ ալ կ'ըսեն՝ շատ երկար կը խօսի, բնաւ չի մտածեր, որ 20-րդ դարուն ջիղերը քայքայուած են եւ չեն կրնար ատանկ երկար քարոզներ մտիկ ընել։ Ոմանք կ'ըսեն՝ շատ խիստ կը խօսի, կը յանդիմանէ։ Ուրիշներ ալ կ'ըսեն՝ շատ կարգով կը խօսի, կը շոյէ, ոեւէ մէկուն վնաս չի հասցներ։ Երբեմն կ'ըսեն՝ այնքան խորունկ կը խօսի, որ բան մը չենք հասկնար։ Երբեմն այնքան պարզ կը խօսի, մեզ մանկապարտէզի մանուկներու տեղ կը դնէ։ Ինչպէ՞ս գտնենք հաշիւը, ես ալ չեմ գիտեր։ Որով այս է քարոզիչը եւ անոր վիճակը, եւ դուք պէտք է համակրիք, մեղկանաք քիչ մը քարոզիչներուն։ Ես ալ այս առտու պիտի քարոզեմ, տեսնեմ ինչ պիտի խորհիք, ինչ քննադատութիւն պիտի ընէք։ Եւ եթէ մէկը ուրիշի մը ըսէ, 24 ժամէն ատիկա իմ ականջս կը հասնի։ Երբեք մի մտածէք, որ ինչպէս պիտի հասցնէք ինծի։ Ինծի ըսելու պէտք չունիք։ Միայն ձեր քովինին ըսէք, թէ այսպէս էր, այնպէս էր, եւ ձեր քննադատութիւնը ըրէք, 24 ժամէն ատիկա իմ ականջս կը հասնի։ Կ'ուզեմ մէկ համար կարդալ ձեզի, որ կը գտնուի Գաղատացիս 4-րդ գլխուն մէջ։ Գաղատացիս 4, 19-րդ համարն է։ Եւ այդ համարին վերջին նախադասութիւնը պիտի առնեմ իբրեւ բնաբան։ Գաղատացիս 4:19. «Իմ որդեակներս, որ ձեզմով նորէն ծննդական ցաւ կը քաշեմ, մինչեւ Քրիստոս ձեր մէջ ձեւակերպի, մինչեւ Քրիստոս ձեր մէջ ձեւակերպի»։ Ամէն կեանք իրեն համար որոշուած կամ սահմանուած օրինակին կը հետեւի։ Ի՞նչ ըսել է ասիկա։ Ծաղիկի մը հունտին մէջ այդ ծաղիկին բոլոր կարելիութիւնները ներկայ են։ Այդ հունտը կարելիութեան մէջ գոյութիւն ունեցող ամբողջ ծաղիկ մըն է։ Այդ հունտը կը ցանենք, ժամանակ մը վերջ ծաղիկ մը մէջտեղ կու գայ։ Նարինջի կուտին մէջ ամբողջ նարնջենիի մը յատկութիւնները եւ կարելիութիւնները ներկայ են։ Այդ կուտը հողին մէջ կը թաղենք եւ ժամանակ մը վերջ նարնջենի մը մէջտեղ կու գայ։ Ինչպէս բուսական, նաեւ կենդանական աշխարհի մէջ պարագան նոյնն է։ Հաւու մը հաւկիթին մէջ ամբողջ կատարեալ հաւ մը ներկայ է։ Այդ հաւկիթը 21 օր 100 Ֆարենհայթ ջերմութեան ենթարկէ եւ 21 օր վերջը այդ հաւկիթէն ամբողջ վառեակ մը դուրս կ'ելլէ։ Մարդկային կեանքի պարագային դարձեալ նոյն ճշմարտութիւն, օրէնքը ի զօրու է։ Մարդկային կեանքը մարդկային կեանք կ'արտադրէ։ Եւ ասիկա մենք ծննդագործութիւն կը կոչենք, procreation։ Երբ երբեմն անգլերէն բառեր կը գործածեմ, մի կարծէք, որ մի քանի բառ անգլերէն գիտնալս ցուցնելու համար է։ Ոչ։ Երիտասարդներ ունինք հոս Ամերիկա ծնած, որոնք շատ փափաք ունին հայերէն սորվելու եւ մենք շատ կը գնահատենք մեր երիտասարդներուն այս փափաքը։ Եւ անոնցմէ ոմանք խնդրած են ինձմէ մասնաւոր կերպով, որ երբ բառ մը հայերէնի մէջ գործածեմ, որ խորհիմ, որ չհասկնան ինչ է, անոր անգլերէնը ըսեմ, եւ նոյնիսկ այդ երիտասարդներէն մէկը կը գրէ բոլոր այդ բառերը եւ ինծի կը ցուցնէ եւ կը սորվի եւ կ'ուրախանայ։ Մենք ալ իրեն եւ իրենց հետ կ'ուրախանանք, որ մեր հայ երիտասարդներէն գոնէ ոմանց մէջ հայկական արիւն կը շրջագայի, ազգային արիւն կայ անոնց մէջ եւ կ'ուզեն հայերէն սորվիլ, եւ ասիկա օրինակ թող ըլլայ։ Եւ բոլոր հայ ծնողներ թող քաջալերեն իրենց զաւակները, որպէսզի տան մէջ հայերէն խօսին, փոխանակ օտար լեզու խօսելու։ Որով ըսինք, որ մարդկային կեանքը մարդկային կեանք կ'արտադրէ, դարձեալ ամէն մարդու մէջ հաւատացեալ մը ըլլալու կարելիութիւնները ներկայ են։ Յովհաննու 10:28-ի մէջ մեր Տէրը ըսաւ. «Ես անոնց յաւիտենական կեանք կու տամ»։ Տէր Յիսուս իր կեանքը կը փոխանցէ մեղաւորին ու ան հաւատացեալ կը դառնայ։ Մենք հաւատացեալ չենք ծնիր, մենք մեղաւոր կը ծնինք, բայց Տէր Յիսուս մեզ հաւատացեալ կ'ընէ։ Ան ըսաւ. «Մարմինէն ծնածը մարմին է»։ Յովհաննու 3:6։ Ինչպէս որ օձին հաւկիթէն աղաւնի չ'ելլեր, այնպէս ալ մարմինէն հոգի չծնիր։ Ինչպէս որ նարինջի կուտէն սալորենի չ'ըլլար, այնպէս ալ Ադամի սերունդէն հոգեւոր մէջտեղ չգար։ Հոգին միայն հոգիէն կը ծնանի։ Մարմինէն ծնածը մարմին է, հոգիէն ծնածը հոգի է։ Վերստին ծնունդով հոգեւոր ծնունդ կը ստանանք։ Միայն Յիսուս կրնայ մարդը հաւատացեալ ընել։ Նոյնիսկ հոգեւոր ծնողներէն հաւատացեալ զաւակ չի ծնիր։ Այդ տեսակներ ալ պէտք է ապաշխարեն, վերստին ծնունդ ունենան, որպէսզի փրկուին։ Աստուած թոռնիկներ չունի, միայն զաւակներ։ Որո՞նք պիտի ըլլային Աստուծոյ թոռնիկները։ Հաւատացեալ ծնողներու զաւակները Աստուծոյ թոռնիկները պիտի ըլլային, բայց կ'ըսեմ, Աստուած թոռնիկներ չունի, միայն զաւակներ ունի։ Հաւատացեալ ծնողներէն ծնող զաւակներ պէտք է ապաշխարեն, վերստին ծնունդ ունենան, որպէսզի փրկուին։ Ազգութիւնը հօրմէն զաւկին կ'անցնի, բայց հոգեւոր կեանքը, փրկութիւնը հօրմէն, մօրմէն զաւկին չ'անցնիր։ Եթէ այդպէս կարելի ըլլար, ծնողներ իրենց զաւակներուն փրկիչները եղած պիտի ըլլային, եւ ասիկա ծիծաղելի է։ Այսինքն, եթէ հաւատացեալ ծնողներու զաւակներ հաւատացեալ մէջտեղ գային, ատիկա պիտի նշանակէր, որ անոր հայրը, անոր մայրը իր փրկիչը եղաւ, մինչդեռ փրկելու առանձնաշնորհը միայն Յիսուսի կը պատկանի։ եւ ուրիշ մէկով փրկութիւն չկայ։ Քանզի մարդոց մէջ, երկինքի տակ մարդոց մէջ տրուած ուրիշ անուն մը չկայ, որով կարող ըլլանք փրկուիլ։ Գործք 4:12։ Առաջին դարերուն այս ճշմարտութիւնը շատ բացայայտ էր։ Այսինքն, երկու դասակարգ կար միայն աշխարհի մէջ, քրիստոնեաներ եւ ոչ քրիստոնեաներ։ Եւ երբ մէկը քրիստոնեայ էր, կը նշանակէր, որ ապաշխարած էր։ Քրիստոնեայ անունը կը նշանակէր, որ այդ անձը վերստին ծնունդ ստացած էր։ Ներքին հոգեւոր փոփոխութիւն կրած էր, որով այդ անձը քրիստոնեայ էր։ Եւ այն անձը, որ քրիստոնեայ անունը չէր կրեր, կը նշանակէր, որ քրիստոնեայ չէր, այսինքն՝ կռապաշտ էր։ Բայց մեծ դժբախտութիւն մը պատահեցաւ 311 թուականին, Հռոմի Կոնստանտին կայսրը քրիստոնէութիւնը իբրեւ պաշտօնական, պետական կրօնք յայտարարեց Հռոմի եւ գրեթէ ժողովուրդին վրայ պարտադրեց այս կրօնքը իբրեւ պետական կրօնք։ Եւ ծանուցում ըրաւ, որ բոլոր անոնք, որոնք կ'ուզէին քրիստոնեայ դառնալ, մկրտուիլ, ճերմակ հանդերձ մը պիտի ստանային եւ թագաւորին գանձէն 30 դինար։ Եւ ասիկա մեծ գումար մըն էր։ Եւ այն շրջանին Հռոմ գերիներով լեցուած էր, բիւրաւոր գերիներ։ Մէկ հողագործի մասին կը կարդանք, որ 30,000 գերիներ ունէր իր ագարակին մէջ։ Եւ այս խեղճ մարդիկը, որոնք դրամի երես չէին տեսած, երբ լսեցին այս բանը, վազեցին, վազեցին, պոչ բռնեցին, որպէսզի մկրտուին, որպէսզի ճերմակ հանդերձ առնեն, որպէսզի 30 դինար առնեն, որպէսզի քրիստոնեայ ըլլան։ Նաեւ կային հարուստներ, ազդեցիկ դասակարգի պատկանողներ եւ պալատականներ, որոնք դրամի պէտք չունէին, բայց ասոնք ալ կայսրը հաճեցնելու համար, կայսրին աչքին լաւ երեւնալու համար, քանի որ կայսրը կը փափաքէր, որ ժողովուրդը քրիստոնեայ դառնար, ասոնք ալ երեսպաշտութեան համար քրիստոնեայ եղան։ Եւ կարճ ժամանակի մէջ եկեղեցիները եւ Հռոմ լեցուեցաւ կռապաշտ քրիստոնեաներով։ Եւ հիմա եղաւ երեք դասակարգ։ Մէկը քրիստոնեայ կոչուող, որ իսկապէս ապաշխարելով քրիստոնեայ եղած են։ Երկրորդ, քրիստոնեայ կոչուող, բայց հոգիով, սրտով, մարմնով, միտքով կռապաշտ են։ Միայն անունը կը կրեն։ Իսկ երրորդ, անոնք, որոնք իսկապէս կռապաշտ են, երբեք քրիստոնեայ չեն եղած։ Եւ այդ վիճակը այն օրէն ասդին կը շարունակուի։ Մատթէոս 10-րդ գլխուն մէջ մեր Տէրը որոմի, tares, որոմի առակը պատմեց։ Եւ այդ առակին մէջ կ'ըսէ, թէ մարդ մը իր արտին մէջ ցորեն ցանեց եւ թշնամի մըն ալ գիշերը միեւնոյն արտին մէջ որոմ ցանեց։ Ասիկա գէշութիւն էր ուղղակի այս ըրածը։ Որոմը իր սկզբնական շրջանին ցորենին շատ կը նմանի։ Չես կրնար զանազանել, երբ տակաւին կանանչ է, գիտնալ թէ ցորեն է, թէ որոմ է։ Բայց որոմ եւ ցորեն իրարմէ բոլորովին տարբեր բաներ են, եւ որոմը թունաւոր է։ Եթէ կենդանիներ եւ մարդիկ ուտեն որոմը, կրնան մեռնիլ։ Մէկ կենդանի կայ, որ որոմէն չ'ազդուիր, ան ալ հաւն է, կրնայ ուզածին չափ ուտել եւ երբեք վնաս չկրել։ Կոնստանտին կայսր Քրիստոսի այս առակը եւ մարգարէութիւնը մէկ օրուայ մէջ կատարեց։ Անոր կը պարտինք այս առակին կատարումը։ Եւ հիմա մենք այդ դժբախտ վիճակը ունինք։ Քրիստոնեայ աշխարհը կը բաղկանայ այս երկու տարբեր տարրերէ կամ դասակարգերէ։ Անոնք, որոնք ոչ միայն անունով քրիստոնեայ են, այլ նաեւ կեանքով։ Անոնք, որոնք միայն անունը կը կրեն, բայց անոր զօրութիւնը կ'ուրանան։ Պզտիկ տղայ մը pies կը ծախէր, hot pies, hot pies, hot pies։ Մարդուն մէկը առաւ, բայց նայեցաւ որ պաղ է։ Ըսաւ. «Դուն», ըսաւ, «զիս խաբեցիր»։ «Ինչո՞ւ», ըսաւ, «պարոն»։ «Hot pies ըսիր, այսինքն տաք pie ըսիր, ասիկա պաղ է»։ Ըսաւ. «Պարոն, ասոր անունը այդպէս է։ Ասոր անունը տաք pie է, բայց ինք պաղ կ'ըլլայ»։ Եւ դժբախտաբար այդ է վիճակը։ Երբ բոյսէ մը կամ հաւկիթէ մը կեանք մէջտեղ կու գայ, ըլլայ այդ կեանքը նաեւ մարդկային, օրէնքի մը կը հետեւի եւ կենսաբանութեան մէջ այդ օրէնքը կը կոչեն օրինակին հետեւելու օրէնք, conformity to type։ Իսկ կենսաբանութիւն ըսուածը սամ biology է, ուր որ է Սամ Գոճողլանեանը։ Այսինքն, բուսնողը կամ ծնողը կեանքի սկզբունքի մը կը հետեւի, որ այդ կեանքի սկզբունքը գոյութիւն ունի, ներկայ է այդ հունտին մէջ, կամ այդ կուտին մէջ, կամ այդ հաւկիթին մէջ։ Եւ ոեւէ մէկը չ'ըսեր հաւուն, հաւկիթին, որ դուն հաւ պիտի ելլես ասոր մէջէն։ Այդ օրէնքը, կեանքի այդ օրէնքը ինքնաբուխ է։ Թէեւ անգիտակից, միտք չունի, բայց եւ այնպէս կը հնազանդի կեանքի այդ օրէնքին։ Բայց մէկ բան պէտք է նկատի առնենք, որեւէ կեանք որ մէջտեղ կու գայ, մէջտեղ գալէն վերջը, գոյութիւն ստանալէն վերջը հոգատարութեան կը կարօտի։ Նոյնիսկ Եդեմի պարտէզին մէջ, ուր մեղք չկար, եւ Աստուած գեղեցիկ պարտէզ մը շինած էր իր իսկ ձեռքերով, կը կարդանք որ երկրորդ գլխուն Ծննդոց 15-րդ համարին մէջ, կ'ըսէ, իր ստեղծած մարդը Ադամը այդ պարտէզին մէջ դրաւ, որ զայն գործէ, որ զայն մշակէ։ Այսինքն, Աստուած չըսաւ որ ես այս գեղեցիկ պարտէզը ստեղծեցի եւ հիմա հողը տակաւին անիծեալ չէ, ամէն բան լաւ է, ամէն բան պիտի մեծնայ, արեւ պիտի տամ, օդ պիտի տամ, ջուր պիտի տամ, խնամքի չի կարօտիր, չըսաւ, չըսաւ, այլ Ադամը դրաւ, որպէսզի այդ պարտէզը մշակէ, հոգ տանի այդ ծաղիկներուն, հոգ տանի այդ ծառերուն, խնամէ այդ ծառերը, այդ ծաղիկները։ Ինչպէս, շուրջերնին փորէ, շուրջի հողը կակուղցնէ, ժամանակին ճիւղերը յօտէ, կտրէ, եւ ինչ խնամք որ կը կարօտի այդ ծառը, այդ խնամքը այդ ծառին, ծաղիկին տայ։ Առանց այդ հոգատարութեան, այդ կեանքը ուշ կամ կանուխ կը չորնայ, կը մեռնի, պարտութեան կը մատնուի։ Բայց մշակուելով, նոյնիսկ եթէ վայրենի վիճակի մէջ է, կամաց կամաց կ'ազնուանայ, կը գեղեցկանայ, եւ պտղաբեր կը դառնայ։ Դարձած նարնջենի մը օրինակի համար, երեսի վրայ ձգենք մի քանի տարի, երբեք խնամք չտանինք, ոչ պարարտացուցիչ դնենք, ոչ ջրենք, ոչ յօդենք, որեւէ խնամք չտանինք, պիտի տեսնենք, որ կամաց, կամաց իր այդ մշակուած, զարգացած վիճակը պիտի կորսնցնէ։ Ժամանակի ընթացքին տերեւները պիտի քիչնան, տերեւները պիտի պզտիկնան, ճիւղերէն ոմանք պիտի չորնան, այդ ճիւղերուն վրայ տերեւ պիտի չտեսնուի։ Պտուղը, առանց խնամքի մնացած նարնջին պտուղը կամաց կամաց պիտի պզտիկնայ եւ պտուղին համը պիտի փոխուի, թթու պիտի ըլլայ, պիտի անհամնայ։ Եւ ասիկա ալ դարձեալ կենսաբանութեան մէջ ուրիշ օրէնքի մը կը հետեւի, որ կը կոչուի նախատիպին, օրինակին վերադառնալ, reversion to type։ Այսինքն, ի՞նչ պիտի ըլլար նարնջենին, եթէ մէջտեղ գալէն վերջը երբեք խնամք չի տեսներ, պիտի ըլլար այն վիճակը, որ քիչ առաջ ձեզի բացատրեցի։ Այդ վիճակը, այդ նարնջենիին իր նախատիպ, original վիճակն է։ Որով նոյնիսկ խնամք տեսնելէն վերջը, նոյնիսկ զարգանալէն վերջը, նոյնիսկ պտղաբեր դառնալէն վերջը, գեղեցիկ պտուղներ տալէն վերջը, երբ այդ նարնջենին երեսի վրայ ձգուի եւ տարիներ անցնի եւ որեւէ խնամք չի տեսնէ, կամաց, կամաց պիտի վերադառնայ այն իր նախկին վիճակին, եւ ասիկա կ'ըլլայ reversion to type։ Լաւ, ի՞նչ պիտի հասկնանք ասկէ, ի՞նչ ըսել կ'ուզենք։ Կենսաբանութիւն պիտի սերտենք այս առտու, քաւ լիցի։ Ասկէ ես կ'ուզեմ հոգեւոր դաս հանել ձեզի։ Հաւատացեալներ կան, որոնք այս նարնջենիի կը նմանին։ Ի՞նչ առումով։ Այն առումով, որ իրենք ապաշխարած են, փրկուած են եւ ժամանակ մը շատ լաւ հոգեւոր կեանք ունեցած են, հոգեւոր կեանքի մէջ շատ լաւ յառաջացած են եւ որոշ տեղ մը հասած են, գոհացիչ տեղ մը հասած են, բայց պարագաներու բերմամբ կամաց, կամաց հոգատարութենէ, խնամքէ զուրկ մնացած են եւ կամաց, կամաց իրենց նախկին վիճակին վերադարձած են։ Եւ ո՞վ է որ զիրենք երեսի վրայ ձգած է, զիրենք, իրենց խնամք, հոգ չէ տարած, իրենք։ Իրենք։ Իրենք իրենց հոգ չեն տարած։ Որովհետեւ նոյնիսկ վառեակը, որ հաւկիթին մէջէն կ'ելլէ, անմիջապէս կը սկսի ինքզինքին հոգ տանիլ։ Ինչպէ՞ս։ Կը քալէ հոս հոն մօրը ետեւէն, իր կտուցովը կը փորէ եւ այլն, եւ կը փնտռէ, իր ուտելիքը կը փնտռէ։ Որքան աւելի հաւատացեալը։ Աստուած մեր հոգին մեզի յանձնած է իբրեւ հաւատացեալներ եւ ըսած է. «Ահաւասիկ ձեզի նոր հոգի մը յանձնեցի, փրկուած հոգի մը, նոր սիրտ մը, մաքուր սիրտ մը, եւ հիմա կ'ուզեմ, որ դուք այս նոր հոգիին հոգ տանիք»։ Մենք ալ ըսինք. «Ով Տէր, միայն մենք հոգ պիտի տանինք»։ Եւ Աստուած ըսաւ. «Ոչ, ո՞վ ըսաւ որ միայն դուք հոգ պիտի տանիք։ Ես Սուրբ Հոգին ձեր մէջ դրի, որպէսզի Սուրբ Հոգին ձեզի հոգ տանի, ձեզի օգնէ, ձեզ դաստիարակէ, ձեզ կերակրէ, ձեզ առաջնորդէ, ձեզի ուղղութիւն տայ, ձեզի ճշմարտութիւններ սորվեցնէ։ Նաեւ Քրիստոսը իմ աջիս նստեցուցի, որպէսզի ձեզի համար բարեխօսութիւն ընէ, ձեզի համար աղօթք ընէ։ Նաեւ նախախնամութիւնը եւ շնորհքը իրարու հետ միացուցի, որպէսզի գործակցին քու հոգեւոր բարօրութեանդ եւ վերելքին համար»։ նաեւ շատ մը միջոցներ պատրաստեցի, որպէսզի դուն հոգեւոր կեանքի մէջ զարգանաս, աճիս, զօրանաս, պտղաբեր դառնաս, ազդեցիկ դառնաս։ Ի՞նչ միջոցներ։ Օրինակ, Սուրբ Գիրք տուի քու ձեռքդ, որպէսզի այդ Սուրբ Գիրքը կարդալով դուն գիտութիւն ձեռք ձգես։ Եւ գիտութիւն ձեռք ձգելով այդ գիտութեան լոյսին տակ շնորհքի մէջ աճիս։ Մէկ բան, դարձեալ աղօթք ընելու ճամբան բացի ձեզի համար, որպէսզի շնորհաց գահուն առջեւ երթաք, ինչ պէտք որ ունենաք, ձեր սիրտը բանաք Աստուծոյ առջեւ։ Դարձեալ հաւատացեալներ մէջտեղ բերի ձեզի համար, սուրբեր, որ անոնց օրինակին հետեւիք։ Հաւատացեալներ, անոնց բերանը աղօթք դրի, զանոնք մղեցի, որ ձեզի համար աղօթեն։ Ասիկա ալ ահաւասիկ ուրիշ ազդակ մըն է, սատարող ազդակ մը հաւատացեալին յառաջդիմութեան, հոգեւոր յառաջդիմութեան համար։ Ժողովներ կարգադրեցի, շնորհաց միջոցներ, պաշտամունք, հաղորդակցութեան ժողովներ, աղօթաժողովներ, սերտողութեան ժողովներ, տեսակ տեսակ գիրքեր, հոգեւոր թերթեր, այս բոլորը օգնութիւններ, դիւրութիւններ են, ես այս բոլորը ձեզի համար հայթայթեցի, որպէսզի դուք օրէ օր հաւատքի մէջ, հոգեւոր կեանքի մէջ զօրանաք, յառաջանաք, հասակ նետէք եւ պտուղ տաք։ Թոյլ կու տա՞ք, որ մէկ վայրկեան նիւթէս շեղիմ։ Ոմանք գիտցան, որ ինչ կայ ասոր տակը։ Քարոզիչ մը կայ եղեր, որ շատ գեղեցիկ ձայն ունի եղեր ինծի պէս, եւ ժողովուրդը կը քնացնէ եղեր։ Եւ մանաւանդ մէկը քրոնիկ քնացող է եղեր։ Ինք խօսելու սկսածին պէս այդ մարդը կը քնանայ եղեր։ Միւսերուն աղէկ գէշ կրնայ եղեր քիչ մը հանդուրժել, որովհետեւ կ'ըսէր անոնք գոնէ 5 վայրկեան մտիկ ըրին։ Այս մարդը բնաւ մտիկ չըրաւ։ Օրով պզտիկ տղայ մը կը կանչէ, կ'ըսէ որ այն ինչ մարդուն քովը պիտի նստիս։ Ձեզմէ որուն քով նստեցնենք այդ պզտիկ տղան չեմ գիտեր։ Եւ կ'ըսէ. «Ամէն անգամ քեզի 10 ղուրուշ»։ Լաւ, կ'ըսէ տղան, եւ չի գիտեր ինչ պիտի ընէ։ Կ'ըսէ. «Քովի մարդը շարունակ պիտի արթնցնես։ Շարունակ արմուկով պիտի զարնես, երբ կը տեսնես որ կը քնանայ, եւ թոյլ պիտի չտաս որ քնանայ»։ Տղան կը խորհի որ ասիկա լաւ, դիւրին գործ մըն է եւ 10 ղուրուշ պիտի շահի, այն շրջանին որ 10 ղուրուշը արժէք ունէր, հիմակուան համար չէ։ Կ'ըսէ. «Կ'ընդունիմ», եւ կ'ընդունի, եւ շատ յաջող կ'երթայ այն օրը։ Մարդուն ծնիլը կը զղջացնէ, չի ձգեր որ կէս վայրկեան քնանայ։ Եւ քարոզիչը շատ ուրախ կ'ըլլայ։ Եւ յաջորդ կիրակի դարձեալ կու գան, պաշտամունքը կը սկսի, այս մարդը անմիջապէս կը սկսի քնանալ, եւ տղան քովը նստած բան մը չ'ըներ։ Տղուն նշան կ'ընէ, արթնցուր, տղան այն տեղացի չ'ըլլար, կը բարկանայ քարոզիչը, կը պոռայ, կը կանչէ, նշան կ'ընէ տղուն, երբեք։ Վերջապէս քարոզը կը լմննայ եւ կ'ըսէ որ տղուն. «Ինչո՞ւ համար», կ'ըսէ, «դուն պաշտօնը չկատարեցիր»։ Այդ մարդը ինձ հարցուց, ըսաւ որ, կ'ըսէ, «Ինչո՞ւ զիս կ'արթնցնես, անհանգիստ կ'ընես»։ Ես ալ ըսի որ պատուելին 10 ղուրուշ կու տայ։ Ըսաւ որ, կ'ըսէ, «Ես քեզի 25 ղուրուշ պիտի տամ, զիս հանգիստ ձգէ»։ Որով, ըսաւ, ես 25 ղուրուշ առի, անոր համար չարթնցուցի։ Որով ձեզի ալ ես 10 սենթ պիտի տամ բոլոր անոնց, որոնք իրենց քովինները կ'արթնցնեն, մինչեւ որ իրենց քովինները իրենց 25 սենթ խոստանան։ Լաւ, հիմա դառնանք մեր նիւթին։ Ի՞նչ կ'ըլլայ, եթէ ծառը չմշակուի։ Ի՞նչ կ'ըլլայ, եթէ հաւատացեալը չմշակուի։ Ի՞նչ է հաւատացեալին նախկին վիճակը, որ ըսինք, ըստ կենսաբանութեան օրէնքին, իր այդ նախկին վիճակին կը վերադառնայ, reversion to type կ'ըլլայ։ Հաւատացեալին նախկին վիճակը, ապաշխարութենէն առաջ եղած իր վիճակն է։ Ատիկա իր նախկին վիճակն է։ Երեսի վրայ բնաւ խնամք չտեսուած նարնջենիին նախատիպը, նախկին վիճակը, այդ վիճակն է, որ առանց հոգատարութիւն տեսնելու մեծցած է, որ քիչ առաջ ձեզի բացատրեցի։ Երբ այդ նարնջենին մշակուի դարձեալ, ժամանակ մը վերջը դարձեալ լաւ վիճակ կը ստանայ։ Երբ դարձեալ խնամքէ զուրկ մնայ մի քանի տարի, դարձեալ ետ իր նախկին վիճակին կը վերադառնայ։ Հիմա հոս հաւատացեալ մը ունինք, որ լաւ սկսաւ եւ լաւ յառաջացաւ, բայց այդ յառաջացումը կանգ առաւ եւ օրէ օր սկսաւ գետին կորսնցնել։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ այս հաւատացեալին վիճակը։ Այս օրէնքին համաձայն, այս հաւատացեալը կամաց, կամաց այս օրէնքին պիտի հնազանդի եւ կամաց, կամաց ետ պիտի երթայ իր նախկին վիճակին։ Ինչպէս, եթէ հաւատացեալը հոգ չտանի իր հոգեւոր կեանքին եւ իր կանոնաւոր հոգեւոր սնունդը չստանայ, օրինակի համար իր առտուան աղօթքը չընէ, իր Սուրբ Գիրքը չկարդայ, իր սերտողութիւնը չընէ, իր հոգեւոր հաղորդակցութեան մէջ թերանայ, վկայութեան մէջ թերանայ, ծառայութեան մէջ թերանայ, այցելութեան մէջ թերանայ, պաշտամունքին կանոնաւոր ներկայ ըլլալու մէջ թերանայ, եթէ աղօթաժողովէն պակսի, կամաց, կամաց այս բաները զինք պիտի ընեն, որ իր նախկին վիճակին վերադառնայ։ Եւ մենք դժբախտաբար շատ մը օրինակներ ունինք այս ճշմարտութիւնը փաստող։ Անոնք, որոնք հոգեւոր փառաւոր անցեալ մը ունեցած են, Քրիստոսի հետ մտերիմ յարաբերութիւն մշակած են, Աստուծոյ շատ մօտ ապրած են, այլակերպութեան լերան վրայ գտնուած են Քրիստոսի հետ, բայց հիմա այդ վիճակէն բոլորովին հեռու են։ Ինչո՞ւ։ Թերեւս Ամերիկայի մշակոյթը, այս նոր աշխարհի հայթայթած հաճոյքները, նիւթական առատութիւնը, յաջողութիւնը եւ այդ առատութիւնը ձեռք ձգելու համար պէտք եղած երկար աշխատանքի ժամերը, ամերիկեան ապրելակերպը եւ ամերիկացիի պէս ապրելու փափաքը, որպէսզի ըսուի, որ այդ եւս այս մարդը Հաճընէն չէ, Հալիլ Պետեւիէն չէ։ Այս մարդը ամերիկացի է։ Լիբանանի նախատինքը իր ճակատէն սրբելու համար, ինքզինքին ամերիկացիի հովեր տալու այդ փափաքը, ամերիկեան ապրելակերպը որդեգրելու, ամերիկացիի պէս ապրելու այդ փափաքը։ Իրաւունք չունի՞մ, որ քիչ առաջ ըսի, որ կ'ըսեն, որ շատ խիստ կը խօսի, կը յանդիմանէ։ Հիմա հաւատացէք, որ երբեմն այդպէս կ'ըլլայ։ Եւ հոգեւոր կեանքը նիւթապաշտութեան ատրուշանի վրայ կը զոհուի։ Եւ շատ մը հոգեւոր պարտականութիւններ մէկ կողմ կը դրուին։ Յաջողելու, դրամ շինելու, հարստանալու այդ մարմաջը զինք կ'ընէ, որ մէկ կողմ դնէ շատ մը բաներ։ Ի՞նչ բաներ։ Կ'աճապարէ, օրինակի համար, Սուրբ Գիրք կարդալու ժամանակ չունի։ Կրնայ երկու խօսքնոց աղօթք մը ընել, «Ով Տէր, զիս պահէ ամէն տեսակ փորձանք, վտանգներէն, յաջողութիւն տուր այսօր», ըսել եւ ճամբայ իյնալ։ Եւ երբ իրիկունը կու գայ յոգնած, աղօթաժողով կայ, կ'ըսէ, «Կիրակի առտուայ պաշտամունքով ես կը գոհանամ, ի՞նչ պէտք ունիմ հինգշաբթի իրիկուն աղօթաժողովի երթալու»։ Անոր համար է, որ ձեզմէ շատեր հինգշաբթի իրիկուն աղօթաժողովի չէք գար, բայց ես ձեզի բան մը ըսեմ։ Եթէ դուք կը կարծէք, որ միայն կիրակի առտուներ աղօթաժողովի, պաշտամունքի գալով ձեր հոգեւոր կեանքը կանգուն պիտի մնայ, ես չեմ երաշխաւորեր, չեմ ձեզ վստահեցներ, որ այդպէս պիտի ըլլայ։ Դուք գետին պիտի կորսնցնէք ժամանակի ընթացքին եւ կամաց, կամաց դուք ձեր նախկին վիճակին պիտի վերադառնաք։ Մարգարէութիւնն է, որ կ'ընեմ։ Աստուած չընէ, որ այս մարգարէութիւնը ելլէ, բայց այդ օրէնքը անխուսափելի օրէնք մըն է, երբ մենք մեր հոգեւոր կեանքին հոգ չենք տանիր։ Աստուած երկնքէն հրեշտակներ պիտի չղրկէ, որպէսզի մեր ընելիքը անոնք ընեն։ Ես ինծի ինկած բաժինը պէտք է ընեմ, եթէ հոգեւոր կեանքի մէջ կանգուն պիտի մնամ, եթէ հոգեւոր կեանքի մէջ պիտի յառաջանամ, եթէ հոգեւոր կեանքի մէջ Աստուծոյ երեսը ճերմակ պիտի հանեմ, եթէ ես փրկութիւն պիտի ընեմ այս հոգեւոր կեանքին, պէտք է ես իմ ձեռքովս ինծի ինկած բաժինը լիուլի կատարեմ։ Եւ պատմութիւնը մեզի դէմ պիտի ելլէ ու ըսէ. «Դուն ան չես, որ ատեն մը Այլակերպութեան լերան վրայ Յիսուսի հետ կը բնակէիր։ Զայն դաւանելու եւ հաճեցնելու համար որեւէ բան աչքիդ չէր երեւնար։ Հիմա ի՞նչ եղաւ քեզի։ Ի՞նչ եղաւ քեզի։ Ո՞ւր է այդ նախկին վիճակդ»։ Կամաց, կամաց կորսնցուցի այդ նախկին վիճակս։ Ինչո՞ւ։ Հոգեւոր կեանքի ճոխութիւնը եւ հարստութիւնը ճաշակելէն ու վայելելէն ետք ինչպէ՞ս կրնաս այսքան քիչով գոհանալ։ Երկինքի մէջ ապրելէ ետք ինչպէ՞ս կրնաս երկրի վրայ ապրելու յօժարիլ։ Սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, հոգեւոր նոր սերունդ մը մէջտեղ եկած է, եւ ասիկա բոլոր գիտակից հաւատացեալներու սրտի ցաւ է, որոնց հոգեւոր չափանիշը ամերիկեան մշակոյթի արտադրած հոգեւոր չափանիշն է։ Ծանծաղ եւ մակերեսային չափանիշ մը։ Այս պէտք է ըլլայ մեր լուրջ մտահոգութիւնը, իբրեւ անհատներ, իբրեւ եկեղեցի։ Մենք հիներս, փոխանակ մեր շրջապատէն ազդուելու, պէտք է հաւատարիմ մնանք այն ճշմարտութիւններուն, որոնք Աստուծոյ շնորհիւ սորվեցանք մեր երկիրներու մէջ։ Հաւատարիմ մնանք մեր սկզբունքներուն, մեր նախկին ապրելակերպին, lifestyle, մեր հոգեւոր համոզումներուն, եւ օրինակ ըլլանք նոր սերունդին, օրինակ ըլլանք հոգեւոր բծախնդրութեան մէջ, օրինակ ըլլանք անոնց հոգեւոր պարտականութիւններու մէջ, հոգեւոր ծառայութեան մէջ, աղօթքի մէջ, վկայութեան մէջ, աղօթաժողովներուն ներկայ ըլլալու մէջ։ Մեր զաւակները, մեր թոռնիկները մեր մէջ պէտք է տեսնեն, թէ ինչ է իսկական հոգեւոր կեանքը։ Բայց երբ մենք աշխարհի հետ կը համաձայնինք, մենք սակարկութեան կը մտնենք, compromise կ'ընենք աշխարհի հետ, երբ մենք ամերիկեան մշակոյթի ազդեցութենէն կը տարուինք եւ մեր համոզումները կը զոհենք, մեր ապրելակերպը կը փոխենք, ըսելով. «Հոս Ամերիկա է»։ Եւ ասացուածքը կ'ըսէ. «Երբ Հռոմի մէջ ես, հռոմայեցիներու պէս ապրէ, որով երբ Ամերիկա ես, ամերիկացիներու պէս ապրէ»։ Երբեք։ Մենք չենք ըսեր պէյրութցիներու պէս ապրինք, մենք կ'ըսենք Ամերիկայի մէջ Աստուծոյ խօսքին համեմատ ապրինք։ Այս է մեր ըսած, ուրիշ բան մը չէ։ Մեր օրինակը ամերիկացին պէտք չէ ըլլայ, չինացին պէտք չէ ըլլայ, անգլիացին եւ ֆրանսացին պէտք չէ ըլլայ։ Եւ ասիկա բաց գաղտնիք մըն է, որ բոլոր այս արեւմտեան ազգերը բարոյապէս ինկած ազգեր են, ապականած ազգեր են։ Եւ հիմա այս ազգերու, այս երկիրներու մէջ վիճակ մը կը տիրէ, որը շատ, շատ աւելի գէշ է, քան ինչ որ էր Սոդոմ Գոմորի մէջ տիրող վիճակը։ Եւ մենք այս ազգերէն չենք ընկալեր, որ մեզի օրինակ ըլլան հոգեւոր չափանիշի մէջ, նոյնիսկ անոնց հաւատացեալները ազդեցութիւն կրած են իրենց միջավայրը։ Եթէ շատ բաց չըլլայ, առիթը ներկայացաւ, թոյլ տուէք, որ այս ալ ըսեմ ձեզի։ Մի քանի հոգեւոր քոյրեր իրարու հետ գաղափարներու փոխանակում կ'ընէին եկեղեցիներու վիճակի մասին, հոգեւորներու վիճակի մասին, ամուսիններու իրենց կիներուն հանդէպ ունեցած հաւատարմութեան մասին։ Եւ այդ կիներէն մէկը ըսաւ. «Մեր եկեղեցւոյ ամուսիններէն 100-էն 50-ը», ըսաւ, «իրենց կիներուն անհաւատարիմ են»։ Կրնաք հաւատալ, որ այսպէս բան մը ըլլայ։ Ուրիշ մէկը ըսաւ. «Չէ», ըսաւ, «մեր եկեղեցին աւելի հոգեւոր է, հազիւ», ըսաւ, «100-էն 15-ը մեր ամուսիններուն իրենց կիներուն անհաւատարիմ են»։ Ահաւասիկ այս է Ամերիկան եւ այս է ամերիկեան եկեղեցիները։ Իրենց բերնէն տրուած վկայութիւնը այս է։ Եւ իրենք կ'ընդունին, ոչ միայն այրեր, եթէ ամուսիններ ըլլային, պիտի ըսէին թերեւս, որ մեր եկեղեցւոյ կիներուն 100-էն այսքանը իրենց ամուսիններուն անհաւատարիմ են։ Ո՞վ ըսաւ, որ միայն ամուսինները անհաւատարիմ են, նոյնքան եւ կիներ։ Եւ այս անհաւատարմութիւնը ոչ թէ փողոցային մարդոց համար կ'ըսուի եւ անոնց կը վերագրուի, այլ հաւատացեալ կոչուող ժողովուրդին համար։ Ուրեմն կրնաք երեւակայել, թէ ինչպիսի երկիր մըն է, ինչպիսի եկեղեցիներ կան այս երկրին մէջ, եւ թէ ինչ կ'ակնկալենք եւ մենք պէտք չէ ակնկալենք ամերիկեան եկեղեցիներէն հոգեւոր չափանիշ։ Մեր չափանիշը մենք մեր ձեռքերով պէտք է հաստատենք եւ այդ չափանիշը պէտք է հիմնուի Աստուծոյ անսխալական եւ անսասան խօսքին վրայ։ Ուրեմն մեզի կ'իյնայ, կիներուս օրինակ ըլլալ նոր սերունդին։ Մութը, խաւարը որքան որ թանձր ըլլայ, այդ խաւարը լուսաւորելու համար պէտք եղած լոյսը բաղդատաբար այնքան զօրաւոր պէտք է ըլլայ։ Եւ մենք, քանի որ այս տեսակ երկրի մը մէջ կ'ապրինք, այս տեսակ պայմաններու տակ, այսպիսի հոգեւոր չափանիշ ունեցող երկրի մէջ, անոնք, որոնք Տէրը կը սիրեն, անոնք, որոնց համար հոգեւոր կեանքը իմաստ եւ նշանակութիւն ունի, շատ, շատ աւելի պէտք է ուշադրութիւն ընեն իրենց կեանքերուն, շատ աւելի պէտք է բծախնդիր հոգեւոր կեանքեր ապրին, որպէսզի կարենան այդ խաւարը լուսաւորել, որպէսզի կարենան չէզոքացնել խաւարին այդ ազդեցութիւնը, նոյնիսկ հոգեւոր կոչուող մակերեսային ծանծաղ այդ ազդեցութիւնը եւ լաւ օրինակ ըլլալ մեր զաւակներուն եւ մեր թոռնիկներուն։ Եւ ասոր մէջ Աստուած մեզի օգնական ըլլայ։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, քեզի փառք կու տանք քու մեծ սիրոյդ, շնորհքիդ համար, սքանչելի կերպով քու շնորհքդ մեզի հասաւ, հակառակ անոր որ մենք երբեք արժանի չէինք այս բաներուն, դուն մեզ փրկեցիր, ով Տէր, եւ Սուրբ Հոգին դրիր մեր սրտին մէջ, եւ դիւրութիւններ ընծայեցիր, որպէսզի այս տնկուած ծառը մեծնայ, աճի, գեղեցկանայ, պտղաբեր ըլլայ Աստուծոյ փառքին համար։ Եւ այս բոլոր շնորհած միջոցները դուն հայթայթեցիր, ով Տէր, որ քիչ առաջ յիշեցինք, ի՞նչ կրնայիր ընել, որ չըրիր մեր հոգեւոր վերելքին եւ բարօրութեան համար։ Ով Տէր, մեր բերանները կը գոցուին, չենք կրնար բերաննիս բանալ։ Եւ եթէ որեւէ յանցանք կայ, մենք կը խոստովանինք, որ յանցանքը մերն է։ Մենք հոգ չտարինք, ով Տէր, այս ծառին։ Մենք մեր հոգիին հոգ չտարինք։ Մենք թոյլ տուինք, որ այս հոգին, այս կեանքը ազդեցութիւն կրէ իր շրջանակէն։ Մենք թոյլ տուինք, որ այս կեանքը կամաց-կամաց անօթի մնայ, կամաց-կամաց սովամահ ըլլայ, զինք իր հոգեւոր սնունդէն զրկեցինք։ Մեր հոգեւոր պարտականութիւններու մէջ թերացանք եւ մենք, մեր խիղճերը մեզի դէմ կ'ելլեն եւ կ'ըսեն. «Դուն միեւնոյն անձը չես, ինչ որ էիր ասկէ 10 տարի առաջ, ասկէ 20 տարի առաջ, ասկէ 30 տարի առաջ»։ Ժամանակ մը կար, որ դուն կ'այրէիր, քու սիրտդ կ'այրէր Աստուծոյ համար, վկայութեան համար, այցելութեան համար, թերթիկներ բաշխելու համար։ Աղօթքի կեանքդ սքանչելի էր, բայց հիմա դուն միեւնոյն անձը չես։ Մեր խիղճը, ով Տէր, մեզի դէմ կ'ելլէ եւ կը վկայէ։ Կը խոստովանինք, ով Տէր, որ մենք պատճառ տուինք մեր խիղճին, որ այսպէս մեզի դէմ ելլէ։ Ներէ մեզի, ով Տէր, մեր բոլոր թերութիւնները, ներէ մեզի մեր պակաս ձգած բոլոր բաները, ներէ մեզի, որ երբեմն աւելի աշխարհը կը սիրենք, քան քեզ, ներէ մեզի, որ աւելի նիւթը կը սիրենք, քան քեզ, ներէ մեզի, որ աւելի գործի ետեւէ կ'իյնանք, քան մեր հոգիներուն ետեւէն։ Ներէ մեզի, որ յաճախ մեր հանգիստը կը փնտռենք եւ հինգշաբթի իրիկուններ փոխանակ աղօթաժողովի գալու կու գանք, հեռատեսիլ կը դիտենք, մարմինը կը հաճեցնենք։ Ներէ մեզի, ով Տէր, մեր յանցանքները, եւ մենք չենք զարմանար, եթէ մեր կեանքերը ազդեցիկ կեանքեր չեն, եթէ հոգիներ չեն փրկուիր մեր միջոցաւ, եթէ մենք Քրիստոսի անունը չենք կրնար փառաւորել։ Դարձեալ այցելէ մեզ, ով Տէր, անգամ մըն ալ։ Այցելէ մեզ, ով Տէր, անգամ մըն ալ։ Դարձեալ մեզ վերցուր մեր վիճակէն, մեր ինկած տեղէն, դարձեալ երեսդ փայլեցուր մեր վրայ, արծարծէ կրակը մեր սրտին մէջ, Սուրբ Հոգւոյն կրակը դարձեալ բռնկցուր, ով Տէր, մենք հին օրերուն երթանք, ոչ միայն հին օրերուն, հին օրերէն շատ աւելի լաւ օրերուն երթանք, այլակերպութեան օրերուն, Յիսուսի հետ մտերիմ յարաբերութեան մէջ մտնենք, թող ետ մնայ գործը, թող մարմինը իր հանգիստէն զրկուի, մեր հոգին բարգաւաճի, զօրանայ, պտղաբեր ըլլայ, որպէսզի Քրիստոսի ատեանին առջեւ երբ կայնինք, դուն չկարենաս մեզ յանդիմանել, այլ ըսես. «Ապրիս, բարի եւ հաւատարիմ ծառայ, լաւագոյնը տուիր»։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք այս բոլորը փառքիդ համար։ Ամէն։